Ere mama dore, ere kere Jeffrey, fa fa domi, a daka daka male, a singa singa omu, muke, kutu kutu dyandya, wakatike wayo, e wayo, kisi kadese, dasi kadese, frambosi wayo. Saamaka mu yee a ten kisi, 9 yali kaba yeepi u nanga Nami Bita fu bita hii sikin, puu a kaasikaasi nanga a problem di abi a yedi uwii. Den e wooko nanga kokonoto, kaapa, amana, maipa anga tonka fatu nanga kwasi bita uwii. A kaapa fatu fu lobi a i sikin, podosii nanga komu sopu fu wasi i sikin. Eeyo, Nami Bita, kwasi bita sopu nanga shampoo, kaapa sopu nanga shampoo, anga ede uwii fatu, a tonka ede uwii fatu anga a tonka puili fu puili i sikin. A kwasi bita salf, den abi en gi i tu. Enke umanpikin, tambu fi i sikin, da den abi gi yu aandoya nanga bisangula. Nami Bita, i sa bai en na Ketmin en Co, ala den Dio drugstore, Apotheek Luchon, Reditex, Times Mall, den apotheek Meres nanga Jamaludin, Saisin Trading, Associé Kantoor, Wanika Drugstore, Alice Drugstore, en mi kan piki yu tu taki go na a Facebook page fu den. E-mail namisuriname@gmail.com. Nickerie, i sa bai en na mevrouw Sus, juffrouw Tresna na Mongo, ma i sa telefon ook tu na a nombu 8572878885, en app go na a nombu 8751968. Nami Bita. Tide na tudewooko, 25 januari fu a yali 2022. Mi bali wan switi odi, disi na yu eigi nyunsu. A de so taki a weekend di e kon, a weekend di e kon ya so, dan Saanan o pee futubali baka. Den o pee tegen Barbados en ook tu tegen Guyana. Stanley Menzo na nyun bondscoach fu Saanan. Dan a piki yu kaba sama na den sama di o pee a ini den dei di e kon. En u seefi sabi taki a vorige bondscoach, dati na trainer Dean Gorré, dan a be meke moeite fu tyai spelers fu taa kondee kon pee a ini a natio fu Saanan. En a leisi ya so, dan feifi fu den spelers ya so o pee baka. Ai go om Warner Hahn, Myenty Abena, Ryan Donk, Dion Malone en Florian Jozefzoon o de a ini natio ook tu baka. Na eerste leisi di Saanan o pee anga Stanley Menzo enke bondscoach. En dus sowieso wan pikin druk de na en tapu, bika Saanan wani si. Den puu a taa coach, den poti wan nyun coach, dus Saanan wani si efu a o man tyai en taki Saanan wini den pee ya so. A piki wi ook tu taki den spelers fu taa kondee, wi e kai den den diaspora spelers, dan a be taki anga den fu den pee baka. En bepaalde fu den be tyai kon a fesi taki den wani bepaalde sani mu seeka moo bun. En a taki vanuit SVB dan den puubei fu los bepaalde probleem op. Den spelers be abi te anga feeda fu piki efu den be wani pee of den á be o pee. En a taki fu den sama di piki en feeda neti taki den o pee, dan na den feifi sama ya so piki taki den wani pee a ini natio. En daarom meke na den feifi ya so makandii anga den Saanan boi o pee a weekend ya so enke na nationaal voetbalelftal fu Saanan. Na a vereniging fu economisten a ini Saanan, dati na a organisatie fu den economisten, dati na den sama di studeer economie, koniman sa sabi fa fu daai wan economie fu wan kondee. En a organisatie ya so, dan a yali ya so den tapu 50 yali. In verband anga a fo yali fu den, den be oli wan nieuwjaarslezing. En ook tu president Chandrikapersad Santokhi be de na a lezing ya so. En na a lezing ya so di be holi esde neti, dan a be tyai bepaalde sani kon na fesi. Natuurlijk a feliciteer FES anga a fo yali fu den. En a tyai kon a fesi taki a hoop taki den wooko so go doo enke fa den wooko den afgelopen 5 yali. FES na wan organisatie di altijd e poobei fu tyai advies kon na fesi. Te den si taki gaanlanti e waka wan bepaalde fasi, pe den si taki disi ná o de moi gi a economie fu a kondee. Dan na so den e taki, den e adviseer. En a president taki a lobi fa den e tyai en, en den mu tyai en waka precies so enke den afgelopen 50 yali. Wel, a taki te den e taki wan sani, te den e lever wan kritiek, a mu de taki den e lever a kritiek fu a koni di den abi, san den leli a sikoo, san den leli, ma a á mu de taki a kritiek san den e tyai kon na politiki sani den e taki, na politiki e toosi den fu den taki bepaalde sani. Ook tu a tyai kon a fesi taki nownow dan na economie fu wi kondee dan a stabiel. En san mu pasa nownow na taki na economie mu go. A taki sinds 2019 dan a kondee Saanan be bankroet. Wi á be abi moni moo. En wi á be sabi, ma a taki di a regering ya so kon sidon, dan so den kon si taki moni no be de a ini a kasi moo. En ook tu paiman be lai. A taki in totaal fu luku fini, dan wi e si taki na 4 miljard Ameekan dala paiman Saanan be abi. Ma nownow den seeka en wan sowtu fasi, den butubutu wan sowtu fasi. En nownow dan a economie fu a kondee stabiel. En san den o wooko na en tapu den dei ya, na fu meke a economie kon moo goo. Te a economie kon moo goo, da u seefi o si taki moo moni o kon a ini a kondee, en ook tu den moni fu den sama, den salaris o moo hei. Na so a president tyai kon a fesi. Dan a nyunsu doo wi taki nownow, dan na a se fu Guyaba, dan na openbare school fu Guyaba, Guyaba 2. U sabi en tu enke Pikinso Pikinso, dan nownow a sikoo ya so tapu. Anga a tapu fu a sikoo ya so, dan 200 pikin nownow nái kisi les. A probleem de taki wan man de na a kondee, en a man ya so kon taki a siki ne en de, en a man ya so be e go fuufeli den leerkrachten na a sikoo en ook tu pe den e tan. Ai go om 16 leerkrachten. En den leerkrachten ya so, den tyai kon a fesi taki a man e kon na ape, taki ai suku en uman. En na so meke wan fu den neti a be wani booko go a ini wan osu fu den juffrouw. En so meke den juffrouw nownow, dan den komoto na a kondee kon na foto. A nyunsu doo wi ook tu taki dan den leerkrachten ya so, a ministerie fu Onderwijs poti den a wan taa sikoo, en den no sabi on yuu den o go na a se fu Guyaba baka. Nyunsuman taki nanga na kabiten fu na kondee, dati na kabiten Ruben Abona, en na kabiten tyai kon a fesi taki a yuu doo fu na ministerie fu Onderwijs poti wachters na a pisi pe den juffrouw e tan. Ook tu a tyai kon a fesi taki sikowtu mu kon kisi a man, bika a man a siki ne en de tu, ma ook tu ai waka anga saapu sani, waardoor sama fu a kondee seefi e feele fu go kisi en. Na directeur fu onderwijs, directeur Missy Berggraaf-Salman, dan ook tu en tyai kon a fesi taki den sikoo pikin nownow, dan den ná o kisi les Den e suku wan oplossing, bika den á poi poti den na a taa sikoo bun ya bijeen, omdat ook tu peesi no de, den klas fuu na a se fu bun ya bijeen baka. Wi fu a so si ye, dan u puubei fu meke contact nanga na edeman fu na sikoo, maar den nyunsuman no kisi a okasi fu taki nanga na schoolhoofd ya so. Te u luku go na COVID nyunsu a ini wi kondee, da we si taki fu eside go miti tide, dan dii sama kon lasi libi. Den dii sama ya so den kon lasi libi a ini na Mungra Medisch Centrum di de na a se fu Nickerie, a ini a Academisch Atiosu, en ook tu na Regionaal Ziekenhuis fu Wanica. Fu a mun ya so, dan na ongeveer, kon taki 53 sama kon lasi libi kaba. Wel, u si taki a aantal positieve e saka, bika fu eside go miti tide, dan na ongeveer 860 sama test positief, pe na bijna 2000 sama den be test. Dati wani taki 1000 zoveel sama ná abi a siki, en ongeveer 800 zoveel sama abi a siki. Dati wani taki we si wan lichte daling fu na siki a ini wi kondee. A ini intensive care units na neigi sama didon nownow. En a ini atiosu seefi na 101 sama didon a ini den atiosu di abi na COVID siki. Fu a mun ya so wawan, te u luku fini, da we si taki na bijna 20.000 sama di kisi na corona siki a ini wi kondee. Na Vereniging voor Minder Draagkrachtige Studenten in Suriname, u sabi enke VMSS, dan den tyai kon na fesi taki nownow den gi trainingen. A ná den e gi den training, ma den e wooko makandii anga taa organisaties. Nownow den e wooko makandii anga Nadesh Training and Consultancy. En na consultancy ya so e verzorg trainingen enke leiderschap, basisondernemerschap, verandermanagement, zakelijk schrijven, anga time management. Na so na edeman, voorzitter Paul van Dun, di a edeman fu na vereniging e piki wi. A tyai kon a fesi taki vaak genoeg da we si taki den studenten nái poi du bepaalde sani, bepaalde sani den nái sabi, of bepaalde sani den mu, kon taki den wani opo wan bedrijf, da den sani ya so den mu sabi. En na so meke den teke a besluit fu e gi den trainingen ya so, zodat a ini a COVID ten ya so, dan studenten kan kisi a okasi fu opo wan pikin bedrijf en ook tu kan meke den eigi moni. So a tyai kon na fesi. A taki wantu sani san studenten fu a vereniging e du kaba, na taki den e versier, den e decoreer, te wan fesa á de, bepaalde studenten opo wan bedrijf pe den e versier a peesi. Ook tu den e seli nyanyan, ofu den e meke den eigi koosi, ofu den eigi keti anga yesi linga. Ala den sowtu sani de den studenten kon e du a ini a COVID ten ya, pe den e meke wantu moni. Ma fu opo wan bedrijf, i mu sabi fu du bepaalde sani. En na so meke den teke a besluit fu solugu taki den studenten kan kisi den training. Den training ya so na online den e gi den. En ook tu a tyai kon a fesi taki efu wan student wani volg so wan training, dan i kan meke contact nanga a vereniging, pe yu o pai 750 Saanan dala. En i kan pai a moni ya so te enke 14 februari. Anga disi da u kon now na kaba fu a nyunsu fu ini sekonde. U o diingi wan neki wataa, bakadati u e go doo anga den nyunsu fu doo sekonde. Meke u go luku fa den sama fu Namibita e meke na sopu fu den. Bakadati da den e toko en puu anga nefi fu puu na nyanyan fu na koonoto. Da den e tyai en go mii na a masin. Bika disi ya e heepi den fu kan boo den ana pikinso. Bakadati da den e poti en na wataa Te a siibi te, da den e puu na sukuma teke. Te den puu na sukuma, da a sukuma ne den o boli. Fuuku mamanten, da den e baka en a faya tapu. Na so na oli e komoto, en fu na oli, da den e meke kwasibita sopu, ofuso kaapa sopu anga en. Na so na sopu e meke fu na kwasibita sopu anga kaapa sopu fu namibita fu puu ala kaasikaasi na yu sikin. Soseefi wataa sopu u e meke tapu bestelling fu wasi tyobo sani vanaf 5 liter. Ook tu i kan kon begi i patu a den sama fu Namibita. En i kan bel tapu a nummer 87 51 968. Namibita, the best. Den nyunsu fu doose-kondee e tyai u go na a se fu Venezuela. A ini Venezuela, dan oppositieleider Juan Guaido, dan a kai den Venezolano fu kon a sitaati 12 februari di e kon. A tyai kon fesi taki den o protesteer tegen na beleid fu president Nicolás Maduro. Sinds den 2018, dan na a laatste verkiezing a president sidon. En na oppositieleider Juan Guaido taki, a te enke now a nái puu a ini en ede taki na verkiezing di be holi a ini 2018 kukuku sani be pasa, meke Maduro kon sidon baka. Ma a taki a ini 2024 dan Venezuela e go stem baka. En nownow kaba den de bezig anga a verkiezingscampagne kon miti 2024. En na so meke ai kai ala sama kon a sitaati fu kon protesteer tegen a beleid fu president Nicolás Maduro. Anga disi da u go doo na a kaba fu a nyunsu fu tide. Te tamaa baka anga moo nyunsu. U tan moi. Ere mama dore, ere kere Jeffrey, fa fa domi, a daka daka male, a singa singa omu, muke, kutu kutu dyandya, wakatike wayo, e wayo, kisi kadese, dasi kadese, frambosi wayo. Saamaka mu yee a ten kisi, 9 yali kaba a yeepi u nanga Namibita fu bita hii sikin, puu a kaaskaasi, nanga a problem di abi a yee di o wii. Den e wooko nanga kokonoto, kaapa, amana, maipa, anga tonka fatu, nanga kwasibita uwii. A kaapa fatu fu lobi a i sikin, podosii nanga komusopu fu wasi i sikin. Eeyo, Namibita, kwasibita sopu nanga shampoo, kaapa sopu nanga shampoo, anga a ede uwii fatu, a tonka ede uwii fatu anga a tonka puili fu puili i sikin. A kwasibita zalf, den abi en gi i tu. Enke umanpikin, tambu fi i sikin, da den abi gi yu aandoya nanga bisangula. Namibita, i sa bai en na Ketmin en Co, ala den Dio drugstore, Apotheek Lichon, Reditex, Times Mall, den apotheek Meres nanga Jamaludin, Saisin Trading, Associé kantoo, Wanica Drugstore, Alice Drugstore, en mi kan piki yu tu taki go na a Facebook page fu den. E-mail na misuriname@gmail.com. Nickerie, i sa bai en na mevrouw Sus, juffrouw Tresna na Mongo, ma i sa telefon ook tu na a nombu 85728885, en app go na a nombu 8751968. Namibita.